Alright guys, welcome back to my channel, Tennyson Vines. Lasi pini neli kedamji abangke, pini abangke Bokakhat an paleji pu. Bokakhat an la BKSA pen, la student la graduation tang atum aphan hedi felicitation program do pu, lasi anpare neli sat an paledunji pulo. Lasi non abangke pu Chokihola pen vangbom vangbomlo. Anpar abangke dak a place abang mevik ho. Nanglitum menangji sitame chot. Hala abang neli scooty park lo ladak. Anpar abangke lapu an vangji pulo tangte nanglitum gari kangtui si vaneng guys. Tovar abang henovik an. Lasi non abangke nanglitum ladak theklonglo, la abangke bridge lo. La bridge, la bridge abang mevik. Lapen lapu an la view. View nanglitum lang-iknon. Lasi guys, la video abang lapu nanglangdunbomnon. Anpar abang neli hadak an palepo Bokakhat an. Bokakhat along pipi a-scene ma nanglitum nanglangdunnon. Alright guys, finally non abang nanglelo. Non ladak si dolo ya. Non ladak la felicitation program kebi adim si dolo. Dak anpar abangke dak inut banghini atum aphan kanghongji dolang non. Abangke lasi program abang chingchilang ya. Lapu-an student abiji bukan matha thi. Alright guys, non abangke finally program abangke tanglo. Anpar abangke non ke photo session dolang pusi pu ya. Anpar abangke kedam vangtunglo nelitum, neli sitame kedam ti abang heloving la. Jo guys yo. Kopi thelo la ne video bonai honai dodun neng ho. Lasi guys, lapu an henlo, lahai ke ladak pini kachetong atum anlo. Anpar abangke dovik lang. Ajahak atum, student atum abangke senior student atum abang nangchetongde sitame dolo, junior angton sitame nangkachetongde dopiklo. Lasi non abangke lahenlo. Anpar abangke dak netum Bokakhat ladak si biponlo. Guys, non program abang chulelo, anpar abangke non kedam pulo. Anpar abangke pu Ongsar. Pini kaningje do nanglitum ha. Nemi hai channel hedi subscribe ik tha de. Like ta ma subscribe he. Subscribe. Nice. Pare pu ke photo session dobom dopo pulo. Anpar abang ajahak ne selfie an bomlo. Lasi, laso video lang mesen pulo tangte lapen mo pen nanglitum aphan patang. La kekan pen sitame mesen pulote like non, lapen share non. Nanglitum jirpi jirpo atum aphan ta. Anpar abangke lapu an chongvai non la neli lang la. Dovik la nanglitum. Anpar abangke neli channel along nang hobi non. Guys, non abangke photo session abang cheng bo yo.